Jaroe lôn lapan lôn beuet tujoh, ranup lam bungkôh lôn jok keu gata. Baru kamoe persilakan. Dan kembali, kami juga minta kesediaan kedua orang tua dari Linto Baru. Deungon bismillah lôn peuphon kalam, ngon nama Tuhan Nyang Maha Esa. Alèh lôn pujoe Tuhan sidroe, seulaweuet lôn tuwoe Saidil Anbiya. Alèh beuna nyang bi ileumèe di dalam donya. Óh lheueh kugurèe keu ma ngon ayah, ureueng peuleumah langèt ngon donya. Assalamualaikum warahmatullah. Jaroe dua blah ateueh jeumala. Saleuem ulôn bri keu tuan bisan dari rombongan nyang ban troh teuka. Gampông meujiôh keunoe troh datang, hajat tujuan uroe nyoe linto kamoe. Saleuem horeumat keu keuchik gampông, imum ngon dusun sigoe lôn sapa. Saleuem mulia untuk tuha peuet, di gobnyan ka jeuet keu ureueng tuha. Keu tuha lapan ngon tuha pakat, saleuem horeumat bak Abi Kuya. Saleuem seujahteura keu Cék Nasrun, nyang pat nibak lôn, lôn jok lé teuma. Saleuem seujahteura keu mi ngon ayah nyang ka trok langkah jak nibak pesta. Alaikumsalam warahmatullah. Jaroe dua blah ateueh jeumala. Jaroe dua blah lôn beuet manyang keu tuan bisan lôn peumulia. Jaroe dua blah lôn lambe-lambe keu Teungku MC saleuem seujahteura. Jaroe dua blah lôn peuduek bak dhoe sibeurangkasoe saleuem seujahteura. Jaroe dua blah lôn peuduek bak punyueng keu mandum ureueng saleuem seutia. Jaroe dua blah lôn peuduek bak geutiek keu bapak geuchik saleuem seutia. Jaroe dua blah lôn boh bak misée keu inong balée saleuem dari hamba. Jaroe dua blah lôn peuduek bak bibi nyang tari-tari saleuem istimewa. Nyang teurakhir saleuem ulôn tuan di ateueh leumueng keu Teungku Imum saleuem seujahteura. Kamoe nyoe mandum até that seunang kareuna rombongan ka troh neuteuka. Cuma na bacut nyang jeuet peunghalang. Pakon dikeubang janji neutuka. Oh, masalah apa janji? Ha, meunoe Cék Nasrun. Dicong bak langsat tupée meunari. Dicong bak giri aneuk cempala. Ya. Haba siat nyoe memang leupah that hani. Ya, ya. Sang meunurot hi keuneuk beudawa. Kon nyan maksud lôn, Buya. Tapi? Tanyoe ka tuha-tuha, janji nyan meusti beuteupat, Buya. Siat nyoe neupeugah na masalah. Baci neupeugah bak Abi Kuya. Peue masalah Cék Nasrun, neupeugah bak lôn jinoe lé sigra. Ci neupeugah peue masalah, peugah beubagah wahé apa. Mana neupeugah masalah nyan teutab meuutang geutanyoe dua. Sigohlom beungéh jih aneuk nanggroe geucok geupuwoe nyoe Teungku Raja. Bah dara barô nyang tinggai sidroe beujiklik jamoe beukeumeung mata, peue masalah? Kuya, kuya, nyan masalah biet-biet droeneuh ka pikun kareuna ureueng keutuha. Lam lampôh timon kuya eu tapula capli. Pula. Tapeudong meuriti pula lang-lang. Ya. Meunyoe di kuya memang janji hantom pernah neuturuti, pakon janji di kuya hana neuusaha. Jadi, lôn beujanji. Kiban kon droeneuh nyang beujanji. Putra janji ngon droeneuh. Putra janji. Tapula lipah. Juga takoh lipah. Pucôk jireubah u dalam paya. Janji poh 10, unoe hat ka poh 12. Peue na paih janji di kuya? Oh, masalah janji nyan. Ya, ya. Kamoe troh. Ya, meunoe Cék Nasrun. Kuala Raja jipeugah bumi udeb-udeb, watée jipaseueng jibeudôh atra. Bukon keudulat linto barô kamoe ba, bak jalan raya bunoe boh coba. Ya, ya. Meukalon bengkel meusapat kita. Maklum dah jalan sama teungoh blang, wahé apa. Ya. Pulang di rumoh bunoe di kamoe na masalah, preh ka cari pak, trép lagoe nyan. Bak geucok beudak, beuraba teupông, geucok ija krông, beuraba tika, geucok jilbab, tinggai boh langgôi. Maklum rakan lôn kaum wanita, di mana saja rata daerah, janji poh 9, ka teuntèe poh 2 atau poh 1, macam nyoe. Kalau binéh krueng ureueng keumawe, kalau binéh glé ureueng meurusa, geutanyoe mandum kon jeuet tapakèk HP, laju lé jeuet neupeugah haba. Jameun jinoe hana lé payah, aneuk manyak mirah HP jikana. Kon jeuet neucok haba neupeugah, sikrek sipatah keupada hamba. Seudangkan jinoe beuneuteupeu hai Buya Ali, di dara barô bunoe leumpah that susah, ka apoh apah geupreh linto barô toh teuka. Seudangkan bunoe bak geucok beudak meuraba teupông, bak geucok ija krông roh geucok tima. Meunyoe keu masalah dara barô memang curiga, kon nyoe sayang. Nyoe. Oh, jadi meunan. Meunoe cit rot. Nyoe simpang Beutong Gunong Seulawah. Jimeupok gajah ngon caguk kurèe. Ya, ya. Gajah nyang meupok sidom nyang maté. Meuseuseue bangke meuribèe-ribèe. Di Alue Mudem sinyak droe pacé. Ureueng keumawe bak tutoe tunda. Memang kamoe nyoe mandum-mandum aneuk na mubah HP. Sinyal hana lé, baterai pih hana. Kiban lôn mithèe keunoe bak teungku. Agak that-that lucu leupah that gura. Nyan alasan na peugah bak kamoe. Beutôi, ya. Kan jeuet hak keudeh meulasah, HP neupeugah, neupeugah haba, aneuk manyak ubit mantong HP jikana, kiban cara droeneuh hana HP. Memang cara jih lagèe hana neunak tem ngon kamoe. Meunoe cit na, neudeungoe ilèe, bèk neukeuleueng barangkaho, bèk neukeuleueng barangkapeue cit na. Simpang Meuredu jameun kon meugah, na adèe ka na ubit ngon raya. Nyoe neukheun keu lôn bèk leupah-leupah, watèe lôn balah bèk sakét até. Peue neuyue rak lôn mutông meulasah, HP yue peuhah yue peugah haba. Boh sama teungoh blang pane meulasah, hana leupah droeneuh apa. Jeuet tawoe nyan. Jeuet, jeuet, jeuet. Buya, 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 buya. Hana mangat. Apa anu? Bèk meunan, bèk meunan, bèk meunan. Bah tinggai dara barô nyan. Buya, neudeungoe ilèe, neudeungoe ilèe. Hai. Takoh bak mané, Buya, alah teutamé. Peugöt-göt tanyèh bagi seulingga. Droeneuh ka tuha, Buya, bèk teubeungèh-beungèh. Meunyoe hana ruméh, rijang that-that tuha, Buya. Ka beutôi bèk beungèh, haba gata ru beungèh geutanyoe meunan teupeu. Rumoh raya labu jiputéh, mangat that paih di keudè idi. Aneuk kamoe nyoe ramé soe gaséh, sabab putéh lé ruman jitari. Meunyoe keunan sinyak azeman, meunyoe keu ruman lagèe India, na peue neujiyé. Ramé teumureueng mandum teukeunong, ramé that inong lagèe gila nyan. Oh, bèk. Aneuk lôn tuan pih hana kalah, lagèe buleuen 12 buleuen puasa. Ya. Jeuet neukalon rupa, jeuet neukalon tari. Meunyoe masalah hi, gohlom ék neucok nyang nomor 2. Geujak sikula mantong daerah Lueng Putu, geucok S1 di Kota Banda. Geujak beuet mantong, Buya, di Kota Sigli, Labuhan Haji mengaji pina. Meunyoe masalah ureueng inong, hana peue neukaji, ubena ureueng ituri, memang gobnyan geupeubeuet aneuk miet, geupeubeuet aleh ba. Jeuet neukalon, ci neubandingkan ngon linto barô droeneuh. Nyoe neukalon wajah, keunoe jiboh manok, ôk bikul leumo agam, mata sayu bungong, aneuk jaroe tirot, abah ubit, geuieng geunteng, bahô keumang, cocok memang nyoe aneuk lôn tuan. Ya, memang ka beutôi cit na. Teutapi masalah nyoe bèk that tapeugöt gabu. Meunyoe neupeugöt riuh droeneuh, kamoe meujawoe peue linto. Kon meunan, Buya, nyang lôn peugah bak droeneuh, Buya. Seudangkan meunyoe seundai jih memang aneuk kamoe hana tari lagèe buleuen 14, hana mungken linto barô galak keu aneuk kamoe. Memang beutôi, aneuk kamoe pih hana kureueng, maka bandua jih nyoe adalah ka judo. Beutôi, ya, beutôi, beutôi, beutôi. Cuman meunoe cit na. Jipat na kamoe ba ngon tupèe meu'ôn, ngon su seulason jipat na muba. Na kamoe muba bacut bidang ngon dalam, asoe di dalam salah kada. Kuéh na sikrek, ruti ngon bingkang, ila insitan keunoe kamoe ba. Asoe neupajoh, bungkôh neupula. Abak patanya na tapi katai kamoe. Nya, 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 Buya. Teurimong geunaséh, Buya meutuah. Barang nyang ka neulangkah juga na bungkôh neuba. Memang keuwajéban bak geutanyoe, Buya, mandum-mandum ureueng lagèe ibarat aneuk woe bak ma, teutap na geuba bandum nyan, Buya. Jadi ka lôn teurimong deungon seunang até, cahya meubeubri rumoh u luwa. Cuma lôn lakèe bak linto barô droeneuh, penghormatan ulôn tuan sebagai ayah inoe lôn lakèe bak linto barô droeneuh, nyang bèk geumeukawen dua lhèe boh, seb nyoe saboh. Hana mungken, oh ka keuh aneuk. Nyoe ayah peuingat aneuk meutuwah. Saat nyoe ka geupeugah lé ayah dara barô han geumeukawen dua lhèe boh. Nan han geubi poh-poh inong peurtama, nyang ban, iban dua teungoh bagaih meujroh-jroh, meuteuku jih, beugöt-göt, bak watèe iwoe lakoe, neupeugah bak droeneuh, buka peurimèh, beungèh-beungèh keu lakoe teuma. Nyang ban, Cik Mas. Nya, taloe binéh krueng nyan ureueng seumaréng. Jitaloe bubeng ureueng meurusa. Gata hai aneuk ka putéh licén, ka lôn peukawen judoh di gata. Moto PAT neu geureudang saboh, moto PM toh geureudang dua. Bèk tameukawen neu dua lhèe boh, nyang bèk tapeuheuboh nyan linto gata. Nyan bintang nyang lôn jok keu gata. Walaupun betapa berkelap-kelip bintang di langit, hanya satu yang bercahaya. Berkelap-kelip laki-laki yang sangat manis, hanya dia yang kamu cinta. Ya. Jadi, nyan kan amanah ayah bak droe keuneuk, peue nyang ilakèe linto barô jok nyoe. Meuseu ilakèe bantai jok bantai, ilakèe bu boh bu, ilakèe ié jok ié, ilakèe peue-peue nyang ilakèe, pokok jih ilakèe bingkang droe keuh bèk bingkeng. Jadi peugöt keu lakoe peue-peue nyang hawa makanan. Cuma sipeu neuk permintaan ayah keupada kah neuk, nyang bèk kabi neuk meukawen laén neuk. Apabila lakoe keuneuk meukawen laén, lôn rela ka cancang neuk, sie lôn pajoh lé lôn neuk. Weueh that lé lôn droe meupisah ngon lôn neuk. Nyang lôn harab bak gata neuk, beugöt-göt gata ngon lakoe hana laén neuk. Udép dalam donya nyoe hanya lakoe nyang sangat teristimewa. Kon nyoe meunan budak, kon nyoe meunan bapanda, memang hana leubeh daripada nyan. Oke, terima kasih banyak kepada mempelai lelaki. Meunoe Cik Nas, sabab meunoe geukheun ié di laôt meuseupreuk-seupreuk, bicah riek beuh kumieng kuala. Kamoe rombongan nyoe dari Nisa mandum ka beu deuk. Ya. Aja kamoe duek, oh ya apa? Sabab kamoe dong lam rot tadi, cuba beu gitek di, oh, nyepi ulua. Jeuet ya, jeuet, insya Allah, mudah-mudahan di kamoe pih meupeugah rumoh nyoe kon meupeugah keudroe keuh, meupeugah rumoh nyoe hanya untuk menerima lakoe daripada si dara. Jadi, pintu selalu terbuka untuk geutamong, tapi pintu selalu tertutup untuk geuteubiet. Jadi, nyoe ka geutamong, bèk lé geuteubiet. Meunyoe meunan Teungku Linto ka jeuet neubeudôh, nyak bungong jroh laju sigra. Ka jeuet tabeudôh jinoe hai rakan, jak cok rijang linto gata. Nyak peuék ateueh peulamé, taduek sandéng, ureueng singkém ka na i luwa. Kamoe muda tukang keureuléng, awak singkém ureueng tuha, hana laén, ya, awak. Apa dah nak kaji? Nyang inong-inong buya tamong u dalam, ya. Nyang agam-agam pajoh bu nyoe di luwa. Ya, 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 ya. Oke, terima kasih banyak kepada kami Buya Ali dan Cik Nasrul, mengucapkan ribuan terima kasih. Selamat bersua kembali untuk Andia. Baik, masih kita selesai dengan berbahagia prosesi salam takzim dari dara baru tentunya kepada sang linto baru yang saat lagi juga akan kita undang bersama untuk menuju ke dalam ruangan besan. Boleh kembali kita minta kesediaan kedua orang tua juga dapat mengambil tempat langsung. Sang linto baru dan dara baru bisa mengambil tempat di tengah.